يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларыбыз, эгечлерибиз. Кетген тюбешгенибизде, кетген дерсибизде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден, аны сыфатларыны, халлерини, къуллугъу, джашаууну юсюнден хапар айтайыкъ деб алай башлагъан эдик, Аллах айтса. Хапар айтырыкъ китабыбызда да кёб тюрлю китабла болгъан хапарын да айтхан эдик. Аладан кесибиз сайлагъаныбыз, Аллах айтса, бундан хайырлы болур деген китабыбыз, ол «Саййидуна Мухаммад Расулуллах» деген китабды. Саййидуна Мухаммад Расулуллах, Абдуллах Сираджиддин аль-Хусейни, радияллаху анху, Аллах рахмат этсин. Аны китабын башлайыкъ деб алай иннет этген эдик, Аллах айтса. Муну аллында Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларына кирлерини аллы бла, алайгъа хапар айтырны аллы бла, былай аллында бир кириш этеди, вступление, орусча айтсакъ, алай вступление этеди, айтады: المقدمة في وجوه التعرف إلى جانب رسول الله صلى الله عليه وسلم ووجوب الاطلاع على شمائل الشريعة وسجاياه اللطيفة. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны таныргъа, дейди, борчду, дейди, муслиманлагъа. Аны борчлугъуну юсюнден сёлешейик, дейди. Эм да аны халлерини, сыфатларын билирге да борчду, дейди. Аны юсюнден да сёлешейик деб, алай айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун. Сора биринчи сёзюн башлайды: «قال الله تبارك وتعالى: واعلموا أن فيكم رسول الله», дейди. Билигиз, дейди, ичигизде Аллахны келечиси бар, дейди. «واعلموا», билигиз, ичигизде Аллахны келечиси бар, дейди. Айтыргъа, Аллах Таала бизге борч этеди ичибизде ким болгъанын билирге. Аллах Тааланы келечиси 1400 джылны алгъа тюшген эсе да, бусагъатда да ичибиздеди, анга тюшген Къураны бла, анга келген, ол бизге юретген сюннети бла ичибиздечады. Ол себебден башха аятында айтады: «وقال تعالى: ألم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون», дейди. Ала, дейди, файгъамбарларын, Аллахны келечисин танымадыла, танымагъанларында анга къаршчы бардыла, дейди. Кимлеге айтады бу? Ол заманда мушриклерине айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында мушрикле файгъамбарны танымагъанлары ючюн файгъамбарлыгъын, анга къаршчылыкъ этдиле деб, алай айтады. Сора ызындан айтады: «إن حقا على جميع العقلاء المكلفين أن يتعرفوا إلى هذا الرسول الكريم وشمائله الحميدة وخصائصه المجيدة». Ол себебден, дейди, хар акъыл ишлеген адамгъа, дейди, акъыл балыкъ болгъан адамгъа хакъды, дейди, кесини файгъамбарын, Аллахдан келген, Аллахны келечисин таныргъа, эм да аны сыфатларын, къылыкъларындан юренирге, билирге борчду деб алай айтады. Буну, дейди, «وذلك لوجوه متعددة». Бу, дейди, беш себеб бар бу затны алай этмекден. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа бизни аны таныргъа керек болгъаныбыз, аны ким болгъанын билирге керек болгъаныбызны, эм да ол бизге борч болгъаныны себеблери беш затдыла, дейди. Аллахны разылыгъы анга болсун, буну айтхан. Биринчиси: «أن الله تعالى أمر العباد أن يؤمنوا بهذا الرسول الكريم». Эм биринчиси, дейди, Аллаху Таала борч салгъан муслиманлагъа ийнаныргъа Аллахны келечисине, дейди. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбар болурuna ийнаныргъа Аллах бизге борч салгъан, дейди. Аллах Таала Къуранда айтады аны юсюнден: «آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير», дейди. Аллахха да ийнаныгъыз, дейди. «آمنوا بالله ورسوله», эм да аны келечисине да ийнаныгъыз, дейди. «والنور الذي أنزلنا», эм да нюрге, дейди, биз сизге тюшюрген, нюр деб Къураннга айтады. Сизге тюшюрген нюрге да ийнаныгъыз, дейди. «والله بما تعملون خبير». Аллаху Таала, дейди, сизни этген ишлеригизден хапарлыды, дейди Аллаху Таала. Айтыргъа, бизни ийнаннганыбыз бла ийнанмагъаныбызны Аллах биледи, дейди. Ийнанабыз деб айтыб, ичибизден ийнанмагъаныбызны да Аллах биледи. Хар затны ичин да, тышын да, ташаны да, ачыкъны да билген Аллахды деб, алай айтады. Ол себебден борч этеди Аллаху Таала бизге файгъамбаргъа ийнаныргъа, Аллахны келечисине. والإيمان به صلى الله عليه وسلم, анга ийнанмакъ, дейди, Мухаммад алейхиссаламгъа ийнанмакъ, дейди, يتطلب من العباد أن يعرفوا فضل هذا النبي الكريم. Анга ийнанмагъынгы магъанасы, дейди, файгъамбаргъа ийнаннганынг магъанасы аны ким болгъанын юренирге олду, дейди. Сен ийнандынг, Мухаммад алейхиссалам барды, бар эди Мухаммад деб, бир ол файгъамбар эди, зат деген, ол ийнаннганнга саналмайды. Ийнаннган дегени аны таныгъанынга айтылынады. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам файгъамбар эди. Неди аны файгъамбарлыгъы? Не этген эди ол файгъамбар болуб? Аны файгъамбарлыгъындан, саллаллаху алейхи ва саллам, сеннге не файда барды? Адамлагъа не хайыр болгъанды аны файгъамбарлыгъындан? Олду ийнаннганны магъанасы. Ансы бар эди Мухаммад дегени ийнаннганы бир, бар эди Мухаммад файгъамбар болгъан деб, анга ийнаныб, анда джолунда баргъанда башха затды. Сора айтады: «ورفعة مستواه على غيره». Аны магъанасы не дейди? Аны дараджасы башхадан эсе мийик болгъаны дейди. «وما أسبغ الله تعالى عليه من الكمالات النفسية». Аллах Тагъала анга, дейди, нафсында, дейди, толу, камил дейди да, арабча камил дегени толу болгъан. Бизни къылыкъларыбыз, бизни халлерибиз, бизни ишлерибиз хаман джетишмейди. Джетишдирмейбиз. Адам алай джаратылгъанды, иши артына дери баралмайды, джетишдирмеген затлары кёб болады. Амма Файгъамбарыбызны, алейхиссалату уассаламны, Аллах Тагъала ишлерин джетишдиртиб баргъанды, аллай къарыу бергенди, аллай мадар берген Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. «وما أدبه من الآداب الكريمة الرضية». Аллах Тагъала, дейди, аны адеблендирген этген, дейди. Аллахны разы этген адебле бла, дейди. Айтыргъа, кёзюн кёргюзт, аны адеблендирген, биз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ёксюз болгъанды. Атасы Файгъамбар алейхиссалам анасыны къарнында болгъан сагъатда ауушхан. Анасы да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа 6 джылында, бир къауум айтады, 8 джылында деб алай айталла, ол джылда ауушхан. Ол себебден, дейди, Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сабийлигинден сакълагъан. Сабийлигин сакълаб, кесигиз да билесиз хапарларын, Аллаху Тагъала аны джюрегин къалай тазалагъанын, аман къанын къалай чыгъаргъанын, ол мёлекле келиб тазалаб. Айтыргъа, шайтанны къатышдырмагъанды Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа сабийлигинден. Эм да Къуран тюшгенде, дейди, адебин, къылыгъын, аллай къылыкъ этгенди, аллай адеб этгенди, Аллаху Тагъаланы разы этдирген зат, дейди. Джашауда андан уллу зат адамгъа, джашауда, ахыратда да бир зат джокъду. Сени къылыгъынг да, адебинг да, халинг да Аллахны разы этген затла болса барысы да. Мийиклиги да муну бизден, уллулугъу да бизден не болады? Аллах Тагъала бу джолгъа салыб, кеси Аллах Тагъала муну адеблендиргени да, къылыкъландыргъаны да Аллах болгъаны ючюн. «وما وهبه من الخلق العظيم والخلق الحسن الكريم». Эм да, дейди, саугъалагъан этген, дейди, Аллах Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ариу халлени, дейди. Ариу халлени саугъалагъан этген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам халини юлгюсю болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «أتيت لأتمم مكارم الأخلاق», — деб алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Мен, дейди, халини толу этерге деб алай келгенме, дейди. Толтурургъа, кёзюгюз, тайдырыргъа тюл, толтурургъа. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа дери къаллай бир файгъамбар келген эсе да, Аллахны саламы барысына да болсун. Къаллай бир файгъамбар келген эсе да, аланы къылыкъларын, аланы халлерин барысын да юсюнде джюрютюб, Мухаммад алейхиссалату уассалам аны юсюнден да анга да халле къошхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Сен кёзюнге кёргюз, къаллай бир адеби болгъанды, Аллахны саламы анга болсун. Адамлагъа, муслиманла болмагъан адамла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны файгъамбарлыгъына ийнаналмай тургъанла да, къолларында джукъгъа болуб, адамгъа ышаныргъа керек болса, Файгъамбар алейхиссаламгъа бергенле аны. Нек десенг, Мухаммад алейхиссалату уассалам ёмюрде адамны алдамагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёмюрде адамны алдамагъанды. Сен кёзюнге кёргюз. Ёмюрде адамгъа хыянат этмегенди. Джахилия заманда да, джахилияны заманында, кеси джахилияда Файгъамбар алейхиссалам айтыргъа джарамайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джахилияда болмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёмюрюнде аракъы ичмеген, ёмюрюнде зина этмеген, ёмюрюнде аракъы ичилген джерге, зина этилген джерге джюрюмегенди. Ёмюрюнде Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа гюнах этерге эркинлик бермегенди, эм да эсине да салмагъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам адамны алдамагъан, хыянат этмегенди, сёз берсе, сёзюн тындыргъанды. Аланы биринден, саллаллаху алейхи ва саллам, файгъамбар болгъан заманда, файгъамбар болгъан сагъатында, саллаллаху алейхи ва саллам, бир араплы келиб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа алай айтады. Саллаллаху алейхи ва саллам. Алай айтады: «Эй, Аллах Тагъаланы келечиси, мен сагъатлай келейим, былай бир тур», — деб кетиб къалады. Бюгюн болгъанча да адам келди, мен сагъат келейим деди да кетди къалды. Сени кетгенлей унутханды. Сора араплы, дейди, унутуп къояды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сагъатлай келейим деп айтханды. Бир къауум тарихледе жазылады, ол араплы, дейди. Биз Аллах Тааланы келечиси деп айтханда ол сагъатлада. Бир къауум айталла, ол араплы, дейди, муслиманлы болмагъанды, эй Мухаммад деп айтып кетгенди деп алай айталла бир къауумла. Былайда уллу немелик джокъду. Муслиманлы болгъанды, муслиманлы болмагъанды. Сёз ючюн, Мухаммад алейхиссалату уассаламгъа мен бир сагъатлай келейим деп кетип къалады. Сора кетеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сакълайды, дейди, ингирге дери келмейди, дейди. Кечени алайда къалады, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Экинчи кюн болады, дейди, экинчи кюн да келмейди, дейди. Кечени алайда къалады, дейди. Юч кюнню, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, алайдан тепмегенди деп, алай айтылады. Тарихде жазылгъан алайды. Бир къауум айталла, кече бла кюн дейле. Кече бла кюн къой эсенг, 2 сагъатны сакълагъан да ауурду адамны, ол туруп алайда. Сора ол адам ёте барып, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёреди алайда олтуруп тургъан. Сора келеди да, не ишлейсе былай деп сорса, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам турады да дейди, «أتعبتني يا أخا العرب», деп алай айтады. Сен мени арытдынг, дейди, араб къарнаш, дейди. Сен мени келирме сагъатлай деп былайда былай къоюп кетгенинг ючюн юч кюн сакълайма сени былайда, дейди. Сен келирме деп айтып кетгенинг ючюн юч кюн сакълайма, дейди. Сора тарихледе айтады, ол адам андан сора исламны алады, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай сакълап, алай сёзюне толу бола билгени ючюн бу тюз адам, бу затны этерге мадар джокъду. Бу этдирген бир зат барды деп, ислам динни къабул этеди деп алай айтылады, билген Аллахды. وما وهبه من الخلق العظيم والخلق الحسن الكريم وما أبدع فيه سبحانه من المحاسن. Эм да, дейди, Аллах Тааланы тыш къабугъунда, дейди, чырайлы этгени, тыш къабугъунда ариу этгени, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны чырайы эм чырайлы адам, дейди, джашау дунияда. Кеси да эм сюйюмлю адам, дейди. Адам кёрген сагъатында, дейди, мушрикле, танымагъан адамла келсе, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёргенлери болса, алай айтханла, «والله ليس هذا وجه بالكاذبين», деп алай айтады. Аллах бла ант этеме, дейди, бу бет, дейди, ётюрюкчюню бети тюлдю, дейди. Сёз ючюн, быллай бет болгъан адам ётюрюк этерге мадары джокъду деп, джангыз Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бетини нюрюн кёрген адамла да къуру ол зат бла да ислам динни къабул этгенлери болгъан экен, дейди. فجعل جوهره الكريم عاليا على سائر الأفراد والأجناس بحيث لا يقاس بغيره من الناس. Аллах Таала, дейди, орнун, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къалгъан адамладан эсе мийик этгенди, башха тюрлю айтсакъ, дейди, аны макъамына, аны орнуна башха адамланы орунларын тенг этерге, эм да башха адамланы юлгюлери бла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юлгюлендирирге мадары джокъду, дейди. وكيف يقاس بغيره وقد ميزه الله تعالى بمميزات الكمال وخصه بأكرم الخصال. Къалай неме этерге боллукъду, дейди, адамны Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла тенг этерге, дейди. Аллах Таала берген, дейди, анга ол затланы, Аллах кеси сайлагъан, дейди, ол затны. Аллах Таала андан хайырлы башха болса, Аллах башхасын, хайырлысын сайлар эди. Эм бек сайланнган, эм бек сюйюмлю адам Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, Аллах Таалагъа Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам болады, дейди. وأعلاه ذروة الخلق العظيم وجمله في أحسن صورة وأبدع تقويم وخصه سبحانه بأنواع الاختصاص فرباه بعنايته ورعاه برعايته، فقال سبحانه وتعالى: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Аллах Таала, дейди, кеси сайлагъан, дейди, аны, кеси юретген, дейди, анга, кеси адеплендиргенди, кеси халлендиргенди. Аллах Таала Къуранда айтады, дейди: ألم يجدك يتيما فآوى. Аллах сени, дейди, ёксюз болуп, сеннге къарамадымы, дейди. Сен ёксюз болгъан сагъатда Аллах асырамадымы, дейди, сени. ووجدك ضالا فهدى. Сен аджашып айланнган сагъатынгда, дейди, джолда аджашып тас болгъан сагъатынгда Аллах Таала ызына къайтартхан, саллаллаху алейхи ва салламны. Сен аджашып айланнган сагъатынгда Аллах сени ызынга къайтармадымы, дейди. ووجدك عائلا فأغنى. Сен джарлы болуп тургъан заманынгда сени Аллах бай этмедими, дейди. Аллах Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтады бу затланы. وتولى سبحانه إقرائه وتعليمه. Аллах Таала юретген, билим бергенде да окъутхан да Аллах болгъанды, дейди, анга. Файгъамбарыбыз окъуй да, джаза да билмеген, билебиз барыбыз да. Амма Аллах Таала анга окъутханы, биз китапдан окъугъанча тюлдю. Биринчи сёзю: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Окъу, дейди Аллах Таала. Окъутхан экен Файгъамбар алейхиссалату уассаламны харифлени билмегенлей. Андан сора башха аятында айтады: سنقرئك فلا تنسى. Биз сеннге окъутурукъбуз, дейди. Сен аны унутма, дейди, Къуранны. Сеннге окъутхан этерикбиз, сен аны унутма, дейди. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Аллаху Тагъала ызындан да айтады аятда, Аллах сени юретди, дейди, сен билмеген затха, Аллахны ашхылыгъы сеннге уллуду, дейди. Аллаху Тагъала кёп ашхылыкъла берген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Андан сора ызындан хапар айтхан сагъатда айтады: «إن مقاما يوحى إلي». Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа бу сыфаты, дейди, сеннге вахий келгенди деген. Вахий дегени, Джибрил алейхиссалам келгенди дегени. «قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي». Аллаху Тагъала айтдыртады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, айт, дейди, мен сизнича бир адамма, меннге вахий келгенди, дейди. Мени сизден башхалыгъым, меннге Джибрил алейхиссалам келип, Къуранны юретгенди, деп алай айтады. ويلفت الأنظار إلى موضع الاعتبار في شأن هذا الرسول المختار، ويشير إلى خصائص هذا النبي الكريم الذي هيأه الله تعالى وأهله وأعده وأمده في روحه وجسمه وعقله وفهمه وسمعه وبصره وسائر مداركه وجوارحه وجوانحه، وأعطاه قابلية الاختصاص، لأن يلتقي الوحي بجميع طريق الوحي من رب العالمين. Ол себепден, дейди, Аллаху Тагъала, дейди, хар сыфатында Аллаху Тагъала кеси халлендирип, кеси сайлап, эм ахырында, дейди, Файгъамбарыбызны ол халгъа келтиргенди, ол халге келтиргенди, Аллахдан вахий келип башларчаннга. Аллахдан Джибрил келип, Аллахны китабын юретип башларча, дейди. Эм да Аллаху Тагъала анга аллай къарыула бергенди, башха адамлагъа бермеген къарыула. Ол къарыудан бири Файгъамбар алейхиссалату уассалам ораза тутхан сагъатда эки кюнню, юч кюнню ауз ачмагъанлай тутуп къойгъанды оразаны. Сора сахабалары да Файгъамбар алейхиссаламча этеме дегенлеринде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Огъай, — дейди, — тутмагъыз, — дейди, — алай». Сора Файгъамбар алейхиссаламгъа соралла: «Да сен тутаса да, биз нек тутмайбыз?» — десе, айтады, дейди: «Аллаху Тагъала, мен сизнича тюлме, — дейди, — Аллаху Тагъала ингирде меннге ашатхан этеди», — дейди. Айтыргъа, меннге, былайда айтады: «نراك تواصل، إني لست كهيئتكم», мен сизнича тюлме, дейди, «أبيت يطعمني ربي ويسقيني». Ингирде джатхан сагъатымда Аллаху Тагъала меннге ашатхан да этеди, ичирген да этеди, дейди. Аллаху Тагъала меннге ашатхан да этеди, ичирген да этеди. Аллаху Тагъала гырджын ашатмагъанды. Аллаху Тагъала суу алып келип ичирмегенди анга. Аллаху Тагъала анга ашатхан заты, анга ичирген заты биз ашаучу зат, биз ичиучю зат болмагъанды, джамагъат. Ол себепден былайда биринчи немесинде тохтайыкъ, биринчи себебинде. Ызына къайтсакъ, биз аны сюерге керек болгъаныбыз борчусу не затды десенг, эм биринчиси, Аллах бизге ийнаныгъыз Файгъамбаргъа деп борч берген. Вот, анга къалай ийнаныргъа керек болгъаны, анга ийнаныр ючюн не затларын билирге керек болгъаны юсюнден сёлешдик, Аллах айтса. Эндиги дерсибизде экинчи себеби айтады: «أن الله تعالى أمر العباد باتباع النبي». Биринчиси, ийнаныгъыз деди, экинчиси, анга бойсунугъуз деген. Ол бойсуннган къалай болгъанны юсюнден, Аллах айтса, сёлеширбиз. Былайда бир назмучуладан бири джазады Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден: «بشر لا كالبشر، كما أن الياقوت حجر لا كالحجر», — дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам адам эди, дейди, адамча тюлдю, накъут да ташды, дейди, къалгъан ташлача тюлдю, дейди. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول